Sãn-biisi, ad Wẽnd le paka sor n kõdo rũndã sɛbtãmbã rasem 16 tɩ na le paam taaba sẽn kẽ ne télévision BF1 kibas la nan dat m taas yã kibas butoto rũndã raarã y kibas zuraado. Yaa bala sakande la NPP tabiisa n yãk wotone tɩ b na n lʋɩ mosã parti kãngã taoore bãng t'a bala sakande b sẽn yãka wotone yaa sẽn tũ ne NPP tigsi kãsengã sẽn bɩ a vuka yiib soab zugu tɩ boone farãnde tɩ congrès extraordinaire na kʋdrã bãmb yʋra Sima Kɔmpɔɔre b rɩka pagã tɩ wa tab kaoora wotone na n kõ a Alassane Bala Sakande. A Alassane Bala Sakande pʋlma me yẽ ne poorẽ dãmba tɩ b na n tʋmame pagã tɩ wa yʋʋr yĩnga. Yaa rũndã sɛbtãmbã rasem 16 la tigsi ning b sẽn boond tɩ dialogue politique sẽn yaa tigsga na n kɩɩsdbã le paase neb ninsã sẽn zãad b naamã wakat kãngã wã segd n zĩnd n yẽse sẽn kẽ ne tẽngã na tõog n yidgi bãng n sɛ tɩ dialogue politique kãngã b rag n yalsa la wotone rag n yaa kuuga tãab la rũndã raarã tɩ bala wʋm taarã n ka zĩnd bãmb ne taab sʋke la tʋʋmdã sẽn lebg n sɩng rũndã raarã b rɩka sard wotone tɩ b na n tʋmame na n yɩ tɩ Burkina Faso na n tõog n gãan baane. N dag n taasrɩ la momo-sã n kʋɩ zu raadẽ wã y na n deng n talla taabã n kẽnge kosiamã zakã pʋgã n tɩ gome b sẽn boonã soab ne farãnde tɩ dialogue politique sẽn yaa tiisga na n keedba sula rãmba n le paase neb ninsã sẽn zãad b naamã wakat kãngã sẽn kẽ ne tẽngã zãaba wɛɛngẽ y sã n tẽre ad kuiga tãab la wotone la tigsi kãngã wã b sẽn dag n yalse tɩ bala naam keedba taoor dãmba rag n bõosa goofneerã tɩ b modg n demse yõ-koglga wɛɛngẽ. Ministre b sẽn n yãka a wotone wã sõsga lebg n sɩnga rũndã raarã sɛbtãmbrã rasem 16 la b sõsga pʋgã wotone b na n goma yõ-koglgã yelle tɩ bala tẽng-sõm wẽnsã tɩ boond tɩ terrorisme wotone wã a ra sɩd n namsa Burkina Faso a yɩɩ saba menga tɩ yõor ka tɛgse n yãke yaa no-kẽndr bʋse la b na n naag taabã n dɩk wotone tɩ tẽngã na n tõog n gãan bãane yẽ fãa wã a ra na n yɩ sõsg kãngã pʋga yẽ loogr poorẽ yaa zems n tara la wʋm taara tɩ boond tɩ réconciliation wã zĩ-kãngã wilgame tɩ sugr n kae tɩ yel-sãame yaa rẽ n so tɩ b na n zĩnd n bao yam yel-kãngã zugu tɩ bala fãa yaa na n yet tɩ tẽngã na n tõog n yirgi tɩ yõ-koglã tõog n paam pãng n paase tɩ nin-buiidã na n tõog n gãane laafɩ la zems n taar pʋgã. Kosiam loogr poorẽ sãn-biisi y na n tala taab mosã tɩ tĩimsi waoogr palais de sport wã tɩ bala yaa be la NPP rãmb tigim taabã sẽn kẽ noob tigsi kãsengã tɩ boond tɩ congrès extraordinaire sẽn paga kʋɩlemse zaamẽ sɛptãmbã rasem 15 bãng tɩ tigsi kãngã pʋgẽ wã yaa Alassane Bala Sakande la b naag taab n yãk wotone tɩ bãmb na n lʋɩ pag tɩ wa a taoore na yel na n tʋme tɩ NPP ra tol n yã n yãnd ye bãng tɩ yaa Simo Kɔmpɔɔre sẽn dag NPP a taoor soaba bãmb lebga na kʋdr yaa bãmb n dɩk pagã tɩ wa tab kaoor wotone na n kõ Alassane Bala Sakande d na n tɩ paama Luk pag-bɛlgame t'a kõd vẽenem n paas. Yaa bala Alassane Sakande n deeg NPP wa taoor naama parti wa congrès pa taabra na zĩnd waga 2000 palais wã yaa bala Alassane Sakande la b na n yãke t'a na n deega Simon Kɔmpɔɔre zĩiga NPP wa taoore congrès wa pakra ne wʋsg yaool n da maanda vũn-vũni tɩ dag n yaa Clément Pẽgd Wẽnd Sawadogo na n yɩ NPP taoor soaba la baasgo yɩ Samandẽ ra-koɛɛngã n na n dɩk naamã. Tõnd na n pʋʋsa NPP militant rãmba barka, n pʋʋs congressiste rãmba barka, n pʋʋs neb ninsba sẽn nong b NPP la b ka militant rãmba barka, pʋʋs nin-buiidã barka. Rũndã wã ka naam la tõnd paamd ye, yaa zɩɩbo. La b sẽn paam zɩɩb me, bɩ f kos Wẽnd t'a kõ f togsgo tɩ f tõog n tʋke. La mam tara akɩɩka, mam tara akɩɩk tɩ sẽn yelẽ la yele Wẽnd maa d nin-kẽem sõngo a Simo Kɔmpɔɔre, Wẽnd maa. Vice président rãmba n yaa maam kãsem dãmba wẽnd maam militant rãmbã mam miime tɩ kala kala wẽnd sakr poore tʋʋmdã na n yɩ neere bala mam tara noog yiibu m na n gada sɩmo karsa yiibã n kẽn n lebg noog naase noog naas soab me fo sẽn wa kẽnd n wa lʋɩ dẽnd bũmb n tar fo dẽnd pʋʋsɩ la barka b tagsdame tɩ pag tɩ wa rũnnã wã nebã fãa sẽn naag taab wotone wã d kota wẽnd tɩ b naag ne doa ne pʋʋsgo tɩ tõog n zã tʋʋmdã ne neb nins fãa n be b yãk b rãmb zaabrã tɩ b na bureau exécutif na n yãag tʋʋmdã dẽnd wẽnna kɩ tɩ d mi taab tẽere pʋʋsɩ la barka. A Simon Compaoré n reeg MPP wã naamã yɩ Ala Salif Diallo kaalme gõngẽerã wa n deeg MPP wã taoor woto wã a tõoga votã n looge n na n tʋm tɩ yɩɩg MPP n da paam 2015 yoomdã. A Simon Compaoré basa a toore MPP wã taoore na n vʋʋs mosã. A bala Alassane Sakane wilgame tɩ yẽnda n deeg naamã wotone wã yẽnda ka wa ne welgr ye yẽ baoodame na n tome n tigim MPP t'a-biisã fãa tɩ yaa Roch Marc Christian Kabore poorẽ bɩ parti wã le tõoge n le zao naamã zugu. Neb ninsã n na n yãaga bala Alassane Sakande MPP wã taoor woto wã na n yɩ a Salif Tiemtoré, a Clément Sawadogo, a Marshal Ilboudo la a Stanislas Ouaro. Y na n goma kʋremda yel mosã kʋremda reem ning b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ rema wã sẽn dat yet ne farande tɩ Rencontre musicale africaine a da na n yɩ octobre rasem 14 sẽn watã tɩ tãag octobre rasem 17 waoogd kaane tigse kãngã pʋgẽ wã ad yaa bãng bɛda sẽn kẽer ne yɩɩla wotone ra tɩ musikã sẽn yit Afrique pʋgẽ bãmb fãa na wa naaga taab waoogd kaane koe-zu-raooga a yembr zugu yaa bõe b segd n maane no-kẽndr bʋgl b segd n dɩk wotone na yɩ tɩ Afrique pʋgẽ wã yɩɩla wotone tõog n kẽng taoore yɩɩla wotone tõog n paam pãng n paase rõnda rema wã a ra bee a noorẽ naas n soab zugu artiste rãmba ra tɩ yɩ yɩɩlbã fãa wã b na n yɩ UEMOA zamaana n wa seg taaba wogd kaane yamã yembr la sũurã yembre yẽ zoe n bilgdame zems n taar sõng ninga sẽn be yɩ-yɩɩlbã ne taab sʋka sẽn be b soglga taoor wotone ad b sega kɩba kɩtbã na n wilg tʋʋmdã meng sẽn na n yɛɛ soaba no-kẽndr bʋse la bãmb sẽn na n dɩk rõnda yʋʋmda tɩ rema wã wotone tõog n dĩmsi wa sẽn segda bãnge tɩ rema wã ad yaa 2018 yʋʋmdã la b lugl sul kãnga d na n tɩ kelga Alif Naaba sẽn yaa tʋʋmdã taoor soaba. Tõnd sũurã nooma ne sãn-biisã fãa gilli tõnd le wa rũndã yaa sã yaa rema wã rema wã yaa bõndo Rencontre musicale africaine yaa tõnd sẽn maan kaan wã yaa sẽn na n kɩt rɩɩm rɩɩmdbã fãa n deemd musique rema fãa n be dũni gilli fãa wa Burkina Faso Burkina Faso n lebg zĩig wã tɩ rɩɩm rɩɩmdbã yʋʋmd fãa bʋata kaane n seg taabã n tag sãn ges yaa bõn-sor la tõnd na n dɩke tɩ musique kẽng taoore la rõndã wã mosã yaa bõn tɩ copie privée yam ne téléphone dãmbã sẽn kẽed Burkina Faso la portable dãmba la mobile fãa n kẽed Burkina Faso wã kaan wã yam ne tẽedã fãa sẽn kẽed Burkina Faso woto wã yaa yãmb sãn dɩk mobile téléphone ne ordinateur clé USB rãmbã fãa n kẽeda woto wã ad bõndo caméra rãmba woto wã bõndo tags n be be tɩ doal na yãkd mosã n kõt musicien ba n kõt artiste rãmbã n kõt yɩɩndba tɩ b pa yɩɩndba bala bãmb sẽn gʋlsd b sɛba tɩ b reeg n sõng b menga tɩ b tʋʋmdã kẽng taoore la bõndo sã yaa ne tõnd tẽngã Burkina Faso Afrique francophone na fãa gilli tõnd tẽngã la numéro 1 Afrique francophone na fãa gilli n maan tʋʋmd kãnga n sõngdẽ tɩ musicien ba paamd bibilfu n tʋm ne tɩ b tʋʋmdã kẽngã taoore yãmb sã n remarke n dat n yɩ rʋʋmã tãab yʋʋmã naas n looge n tɩ tã rũndo mo artiste rãmbã yɩ tɩ wʋsgo b waoogame b maanda yɩɩla wʋsgo kilb rãmbã yɩ tɩ wʋsgo la yaa sõngr sẽn be pʋgẽ tɩ bɩ be sõngd bilbilfo la tõnd datame tɩ rõnda yʋʋmda bɩ tõnd yãase winig Afrique zamaana fãa gilli nebã sẽn na wa Burkina Faso kãn wã tõnd na n wigbame tɩ tõnd tẽngã pa wẽngã bal la bãmb tog n gese pa bugraada pa tãnsar sol sãn be tẽngã pʋgẽ la nebã tog n gese tõnd tẽngã tara tɩ tɩ kẽnga yãmb sãn gese yaa teer sẽn sõng tɩ n sõng Afrique gilli fãa gilli tõnd yaa numéro 1 sã yaa ne bõndo copie privée wã pʋgẽ la tõnd datame tɩ dũni wã bãnge la ges f yaa ka sãn pa kẽnd sõma wã n togse la ges sãn kẽnd sõma la a yaa sõma wã la yikame n togse tɩ nebã bãnge la rẽng n kɩt tɩ tõnd rõndã wã tõnd invité Afrique gilli fãa na waa kaane à partir du 14 octobre tugo le 14 n tɩ tã le sɛɛsa tõnd na n zĩnde kaane n sõse n bãnge yaa bõn-sore la tõnd na n dɩke tɩ copie privée wã sẽn marsd Burkina Faso wã tõog n marsd Burkina Mali la mara Sénégal b tõog n ninge Benin la b ninge Togo la b ninge UEMOA tẽnsã fãa gilli tɩ tõog n maana artiste rãmbã fãa gilli. D na n goma mosã yẽ wɩsgr yelle Burkina Faso bala ra tɩ championnat wotone. Sẽn lebg Ligue 1 Lonabe wa bãnge tɩ wags tab kãngã paka koelemse sɩbrã rasem 15 wogd kaane stade municipal pipi wags taabã ad yaa Asfa n yẽleng équipe bãmb na n sɛga boba jula so équipe yembre tɩ b boond koɛɛ-koɛɛga tɩ ASFB. Équipe sã yiibã fãa rɛgla ball raar n kãnga minit 50 la a wɛ wa sẽn wã n wẽ wa sasa. Yãmb na n mikame tɩ yaa Asfa n yẽlenga na n tɩ pak yʋka wotone la tũud b sẽn boonda soaba tɩ coup franc la yaa Salif Bakayoko na n sui bii wa wotone n kõ Asfa n yẽneg rãmba. Yẽ loogr poorẽ wã boba yula so équipe bãmb me na n wilgame tɩ bãmb ka sak ye. Minit 61 wa sasa a Abdel Traoré bãmb me na n tɩ roka bii fa wotone n kõ ASFB yembr la yembre bala na n tɩ baasa wotone ne ka fãa na n dɩk b sẽn boonda soaba tɩ point a yembre yembre n sui a zaoogẽ na n gũud yiib n soaba zʋg ne wã rata tɩ yiib n soab raarã b sã n na n wa sɛg équipe a taaba n na yel n ges b sãn tõe n wẽb lame d na n tɩ kelga ASFB wa bala karen-saamba ne kãngã b boondame t'a lato. Tõnd yeela kambã d geel trajet ninga tõnd sẽn maan n wa wogdgã, donc tõnd ka dog n kuli n ka paam põ ye, soit d gãe, soit d maan nul leb n kuli. Donc tõnd sẽn wa wa yaa wotone la tõnd paama põ wã. Donc n dat n pʋʋsa garçon rãmbã, joueur dãmbã, yaa bãmb balle b tõome, ils ont mouillé le maillot, donc tõnd paama põ yɛɛngã leb n kuiisẽ. Yãmb tɩ yãmb wa rõnd n de ASFB wotone sã ne yãmba yãmb tagsgo fin du championnat yaa bõe yãmb data? Bon, fin du championnat wã yaa tʋʋmdã parce que maintenant tõnd sẽn baooda, maintenant tõnd sẽn baooda, donc ball fãa gilli tõnd sẽn wata na n tõo tõnd ka baood na n pɛgd ye. Donc bala championnat sã n sɛd na maana bilan wã n ges tõnd me sẽn be zĩig ninga, donc yaa woto la tõnd tʋʋmdã moasã. Vovinam viet voda wa wɛɛngẽ yaa Ali Bochenone n yi beene gãndaoogo sẽn kẽ ne wags taab ninga sul ninga b sẽn boond tɩ association tu doowãna sã n siglg wotone wags taabã kãngã pʋgẽ wã vosi kãngã wã a wilgame tɩ yẽ tʋka be sẽn kẽ ne Vovinam viet voda wa ye o paama sã na n maan daɩ ka tɛgse d na n tɩ paama Luk pak bɛglem tɩ bala bãmb n yɩ tʋʋmda kaseta soaba. Yaa Ali Bacheno n yi gãndaoogo to dõng championnat wã n zĩnd INGF sã sibra raare baraare Vovinam sul rãmb yɩ zorgo leo doori kaya la wagdgo n na wa wags taaba y wags taab buk 13 la n zĩndã la rasta Ali Bacheno yẽnda n paam maday rãmb ka tɛgse buka naas fãa pʋgẽ sã ne a maître Apollinaire Ouedraogo n yaa sul la taoor soaba rõnda championnat wã a yɩ sõma. Bon, tõnd zaabra tʋʋmdã yaa Vovinam viet vodao. Bon, ka le yaa bũmb sẽn wilgdi a vẽnegame. Voilà, y zaabrã tõnd da tara championnat national la tɩ province a nu la tʋg n sɛg taaba la zorgo yaa doori yaa kaya yaa leo yaa wogdgo. Voilà, la tʋʋmdã yãmb sẽn ne t'a zuga a yaa tʋʋm sẽn ka naana zãnge ka naana tɩ bõe bala a zãmsgã menga a ratame tɩ fo wa daar fãa parce que rat yeelame tɩ yaa wala a gubga nebã taabã rẽnda tɩ ka rat tɩ bõe yãmb yẽta a tʋʋm biisã fãa Vovinam wã. Donc kɩtame tɩ rẽ neda menga yɩ kɛgemde, voilà, n sak tʋʋmdã n nong tʋʋmdã n tõog n tũ tʋʋmdã. N le paasdme tõnd meng tʋʋmã teedo ka b be ye. Voilà, tõnd na n ges kambã sẽn da reemã zaabrã mi wa salgame ka b n ka mi wã la b n salga dɛ yaa tapi wã bala tapi ka be tõnd n maan entraînement modèle kãngã wã wẽnka ninga menga ket n yaa béton wã zug la neb kẽer ket n maan entraînement n na n wa maan bogsgã zugu. Donc ned sẽn be béton sã wa yɛɛka a zoe zẽesdame tɩ yaool n ka zẽesd la a yẽ n ka minimã la sã yaa woto fãa wã jam kɩtame tɩ tʋʋmdã ka gãd sõma ye tɩ tõnd dat tɩ nebã yolse nebã sõng tõndo tɩ tõnd paam tugmã teedo n tʋg n kẽng ne a taoore. N ka yɩ a maître Apollinaire Ouedraogo sũurã noogo yaa bãmb n bõos ro-bedrã ninga n boond tɩ Maison des arts martiaux wã n ka paama bãmb tagsdame tɩ tẽngã taoor dãmb sɩgd n nings b toogo tɩ Vovinamã yẽ wɩsgrã a tõog n tẽng taoore la bas zab bõonesã. Yaa tʋʋm biis n da tɩ épreuve rãmb 13 la yãmb sẽn yẽnd sẽn tʋmdã sãn na n sõd nebã noorã wã la nebã tog n yɩ n tome yaa 41 tapi wã zugu. Donc yaa rẽ fãa la sã n kʋmd n tʋm zaabrã wotone tɩ tõnd da rat meng t'a yɩ sal bɩd kẽengẽ wã b ye tɩ salle des arts martiaux la ka salle des arts martiaux dɛ parce que tõnd kẽnga be la tõnd ka paam la b be tɩ tõnd tɩ yẽnd fédération wã nebã. Bon, n tẽedame tɩ dẽ ned yols tʋʋma. Tõnd ka zãga d naag taab n tʋʋmde, bãmb n ka rat tɩ tõnd naag n tʋʋme tɩ yɩ vẽenega. Tɩ dãmbã sã kɩt n ka wʋm bɩ b gome la b yʋlse tɩ fãa yaa Burkinabé rãmba. Wala sport a ka wa ne zabr kãngã wã. Zabrã yaa zĩiga to, zabrã yaa compétence wã, sãn tʋm tɩ yaa fasi, bala yaa fasi. Voilà. La tõnd ka yẽ ka sãam tõnd sũur ye. Tõnd baa sẽn waa kaane, yãmb ning tɩ zĩigã zoe n sobgame, yaa leer bʋgo tɩ zoe n pa ne pʋgẽ ye, yaool n keta épreuve a yiibu. Bon, la d na n baasa lame, Wẽnnaam sake. Wala la d na n bõsa taoor dãmbã ba tɩ b yolse tɩ tʋʋmdã kẽng tõna. Yaa BF1 n yãag rõnda Maître Apollinaire Ouedraogo a championnat wã. Télévision wã taoor soab no-rɛɛsã ou bien gebre a pẽgda tʋʋmda wotone la a kotame tɩ nin-buiidã modge n yãag sulla bale b tʋʋma a yaa bũn-sõngo. Sãn bɩ ad yaa ka lɛ na n yals rũndã raara wotone, d na n le bõos Wẽnnaam n ges beoogo.